Sander Puri kolm punkti käes lõpuks selle ajal esimest korda magus kindlasti eriti arvestades, et kaks korda kaotusseisust välja tulid. Just, väga magus selles mõttes, et see hooaeg kuidagi on alanud niimoodi, et ma ei tea, kas me ise olemegi kordagi juhtinud või ei ole, et selles mõttes tulime nii-öelda kehvast seisust välja jälle, nii et selles mõttes au poistele. Hakkas see natukene närima ka juba sees, et üks asi see, et punkte ei tahtnud tulla ja ega ka väravaid ei tulnud, täna lõite kolm, terve senise hooaega oli kaks ainult kirjas või oli pea külmmeestel? No selles mõttes me ei, mingit paanikat meil ei ole, selles, me mängupildilt ma arvan, me oleme iga mäng nagu mängus sees olnud ja eelmine mäng eriti suht nagu domineerimise, kui vastased juba ütlevad peale mängu, et oleks pidanud võitma selle mängu, siis ma arvan midagi nagu katki ei olnud. Lihtsalt nagu ei kukkunud ka midagi meile, et täna kukkusid meile pallid ka õnneks ette, et saime ära lüüa. Kas natukene võib öelda, et kogemused pääsesid maksvusele, kui kaks korda heita kaotusseisu ja põhimõtteliselt samamoodi paari minutiga suutsite vastata? Jah, selles mõttes jällegi kiitus poistele, et väga kiirelt suutsime vastata nendele, mis meile sisse löödi, et ja teine poolegi juba suutsime ise nõelata enne. Kui raske siin täna mängida oli, et sellest Harju laagri kunstmurust on räägitud igasugused õudusjutte, et täna tundus, et ei olnud väga suurt probleemi või kuidas väljakul paistis? Väga meil endal seal väga parem ei ole seal Sepal selles mõttes. Ei, selles suhtes me teadsime, mis meid ees ootab, et me tulime siia, me teadsime, et see väljak on selline kuiv ja päike paistab ja natuke võibolla väiksem ja selline, et palju võitlust, et selles mõttes selleks me nagu olime valmis, et aga noh, jällegi, et selles mõttes ei saa rahul olla, et karistati ikka algul ära meid. Et on ka kõvasti mida parandada kindlasti? On kindlasti, muidugi, jah. Et ma arvan, see ka mõjutab, et see oli juba nagu kolmas mäng siin nädala jooksul, et seda oli, ma arvan, lõpus näha, et jalad olid väga rasked kõigil. Pinktel natukene lühike praegu, Kevin Mätast ka näiteks täna ei olnud jälle, et tuleb vastu pidada ja võidelda lihtsalt tõenäoliselt ja küll läheb paremaks mingil hetkel. Jah, Kevin, et me siia väljakul ei saa lubada, et lasta natuke veel muru peal hakkab kõmutama. Aga nagu öeldud, kolm punkti kõige tähtsam siit saab juurde panna nüüd. Jaa, kindlasti. Ma arvan, nüüd lähme edasi tuhiga. Aitäh sulle. Jõudu.